Matvarer. Finsk. Ruuat. Suomen kieli. Bringebär. Vadelma. Middag. Päivällinen. Ananas. Ananas. Pistas. Pistaasi. Pääre. Päärynä. Big. Ohra. Kvede. Kvitteni. Mandel. Manteli. Gresskar. Kurpitsa. Okeira. Okra. Nyrebønne. Munuaispapu. Ärter. Herneet. Pepper. Pippuri. Keks. Keksi. Brokkoli. Parsakaali. Vete. Vehnä. Valnöt. Pähkinä. Jurbär. Mansikka. Squash. Kesäkurpitsa. Tomater. Tomaatit. Iskrem. Jäätelö. Morbärslekten. Mulberia. Brö. Leipä. Äpple. Omena. Artisjokk. Artisokka. Plomme. Luumu. Kjøtt. Liha. Bønner. Pavut. Hasselnøtt. Hasselpähkinä. Pianøtt. Maapähkinä. Grapefrukt. Greippi. Hamburger. Hampurilainen. Gulrot. Porkkana. Kokosnöt. Kookospähkinä. Dädelpalme. Välimeren taateli. Spinaat. Pinaatti. Äkte fiken. Aito viikuna. Frukost. Aamiainen. Blomkål. Kukkakaali. Vannmelon. Vesimeloni. Melon. Meloni. Aprikos. Aprikoosi. Kake. Kakku. Selleri. Selleri. Kastanje. Kastanja. Ketchup. Ketsuppi. Kirsebär. Kirsikka.
Kiwi. Kiwi. Kål. Kaali. Sitron. Sitrona. Mandarin. Mandarini. Mango. Mango. Sopp. Xienet. Hagesalat. Lehtisalaatti. Persille. Persilja. Frukt. Hedelmä. Söt mais. Maissi. Banan. Banaani. Granatäpple. Granaattiomena. Lunch. Lounas. Bete. Punajuurikas. Poteter. Perunat. Aubergine. Munakoiso. Ost. Juusto. Pyre. Purjo. Pizza. Pizza. Appelsin. Appelsiini. Salat. Salaatti. Agurk. Kurkku. Vitlök. Valkosipuli. Grönsak. Vihannes. Lök. Sipuli. Vanlig nepe. Nauris. Färsken. Persikka. Smör. Voita. Reddik. Retiisi. Salt. Suola. Drue. Rypäle. Japansk mispel. Japanin mispeli. Sötpotet. Bataatti. Mat. Ruoka. Egg. Kananmuna. Ingefär. Inkivääri. Oliven. Oliivi. Olivenolje. Oliiviöljy. Röd linser. Punainen linssi. Gröna linser. Vihreät linssit. Makaroni. Makaroni. Chokolade. Choklad. Cheddost. Cheddarjuusto. Majonnäs. Majoneesi. Sukertöi. Karkki. Mynte. Minttu. Riis. Riisi. Kakao. Kaakao.
Kikärter. Kahvihernet. Syltetøy. Pillo. Avokado. Avokado. Ikke glem å abonnere på kanalen vår. Muista tilata kanavamme.